porque los Bulldog roncan y hacen ruidos al respirar. Los Bulldogs roncan y hacen ruidos debido a su anatomía braquicéfala, cara chata. En resumen, tienen demasiado tejido en muy poco espacio. Paladar blando largo. El tejido al fondo de la garganta es muy largo y vibra al paso del aire, causa principal del ronquido. Narices estrechas. Sus fosas nasales son pequeñas, lo que los obliga a inhalar con más fuerza. Vías respiratorias compactas. Tienen una tráquea y laringe más estrechas que otras razas. En pocas palabras, el aire tiene que pasar por un camino muy estrecho y lleno de obstáculos, lo que genera turbulencia y ruido. No olvides suscribirte.